¿Son celosos los perros? Parte 2. Es fundamental comprender que los perros son individuos con sus propias personalidades y experiencias, por lo que sus respuestas pueden variar. Además, las interacciones entre los perros y humanos son complejas y pueden estar influenciadas por factores como entrenamiento, la socialización y la relación establecida con el dueño. En cualquier caso, si observas comportamientos que podrían interpretarse como celos en tu perro, es importante prestar atención a su bienestar general y asegurarse de que reciba la atención suficiente, cariño y recursos para evitar posibles conflictos o inseguridades.